he ko tu ṭio. Maw, mi tuah ah, hnuah ca kin sa sawn, kin sa hnak. Yang i Abraham, Jacob le ai sui Noah bangin Bawipa hmaiah maicaam din, Bawipa he ko ṭio innsang hrangah cami tuh hnakah Pathian in kin daih. Camanin amah ko hmaisa lo a, amah Pathian he ko ṭio lo a, amah bawm ruai lo i le si khaw. Yang ti sing, Kawlram ah, yang ti sing, ka ba maci tiang de sing maw? Maw i lo le khaw zei, naingan daw ai tarin ci ngia fang maw zei, a cho cha ana ti ṭan taw, zei, zei, zei ti siar de hen maw? Cami a cho cha ana he naingan daw ai i lo a ca, kin ni zumtu te hrang tu, kin a cho a cha ana paing tu ai sui ti fangin, Pathian i tuh hnakah, kin a cho cha ana a vek sen ai thu nei tu hrangah tu, kin innsang ah, kin khua ah, kin na per ah, Pathian he dah tuh hnak ti he mizan ai kin rel hnak. I le khaw pathum in pali hnak tang zei cang kin rel. Hi lai oi sim. Pathum in cami hnuah fangin pathum in pali hnak tang. Zei rel cang ta sing, mi tuah niu hla sai sing khaw. Pathian ai ro sunglawi i lo in, in khaw. Kin fate tu ai sui ti fangin Pathian ai pe hnak ro sunglawi i lo le khaw le sawng. Not keng tu pakhat ṭhiah ning mu, cami pakhat niu a keng tel man ning ngan sa ing. He pakhat keng, oh, keng am lo sai tu ngan tu hang mi zang khai cama ngan tum ṭei ṭau che not khai ngan sa tum lo ti ca heta pakhat niu ngan ca, caman ngan sa le maw, ai ngan lo hlei hrawl tu te. Ning thluak phai tu he mit len te he. Not ka ngan kul lo hi siau maw. Zeimanin ti fangin Pathian ei ro sunglawi le sawng i ti. Kin pe sung leilung vum ah kin um sungah Sam 24:1 sungah zei ti, zei hmuahhmuah leilung vuh sungah i a um hnak hmuahhmuah a neitu tu Pathian i ti. Kinmah ai pakhat khai um lo manin Pathian ah na zawn hnak, Pathian ah na pe hnak le sawng khiah phaniu in kilkhawl tuh hnak ti he mizan ai kin zir hnak hnui sal i sing maw. Camen fangin kin Bible pui kin zir tlang hnak tu zei mi cang. Dan pek salnak zeizai cang. 6, 4 in 7 tian he sik tlang i sing. Maw, cami dan pek salnak, cami ah zei kin panga hnak ah zei, pali hnak ah tu, amah Pathian he Pathian pakhat. Maw, amah lek Pathian um i ti hnak he a phuang lang dun hnak, panga hnak he zei ti cang ta sing. I Jehovah Pathian he it tu in, a it tu hnak ah kin ruai. It tu ti. Ca he, cami Jehovah Pathian, kin Pathian it tu hnak he a pakhat hnak le, aw, kheta khai not lang hmui ning manai hla i ang ze. Thang a ngon pali panga ning hmu tu hang ing he. Nau awk lo te maw tu keng tui maw, nau awk zawn he, kai makha nau awk man ning ling thiam ing, nau awk thawn tu kin fate not i lang hlan ah amah ten not i lang sah tai tau de ca maw, har ngai e, i not tu dim tai tau de, vai hnih dung khawm le ca nau awk lo siar hmuah tu keng tu ma sing i maw. I le khawi ta tengah Bawipa na Pathian tu na thinlung vek sen in, na cahnak vek sen in, na ruahnak vek sen in daih tu ti. Matthai 22:37 sungah zei ti, the first and the great commandment ti maw, a pakhatnak le a thupui ber thupe ti. Cami he kin vek sen a Pathian a kin ngen hnak. Cami he zir tlang i sing. A suan tati shi ta mia ne chit law ti. Cami niu he kin zir hnak. Paruk hnak ah zei cang kin zir hnak. A thu khia kon tengah dah tu i si. Na thluak ah dah tu maw? Thinlung sungah ti, thinlung sungah. Thinlung sungah khawl tu, dah tu maw? Khawl lo le dah tia sing maw? A kam suak thu te he na thinlung ah dah tu ti. Caman Sam laingan tu pan tu 119:11 sungah bia dei daw gun na lung the ma tu tha ba i ti. Maw, amah he kil tu camen hma Sam pakhat pakhat ah ngah tu tam ngai tu i sing, pakhat pakhat in siar zian zo i le sing khaw a hnia lam ah zei ti, kai ai i nun nuam hnak tu ti, i hiam hnak tu amah dan thu ah i ti. Anin thil dang a hiam hnak he anin ling lo. Cami hnak hmuahhmuah ani ai a hiam ber hnak tu amah dan thu a kam suak thu le cami he ngun ngaih zetin ti a sun a zan raurin ruat cami he ani hrangah a hiam ber hnak i ti. Cami anga a bawn tu te hrangah tu thinhiam hnak maw, hmuifu co tu i le ti luang thliah thlo ham ah a cing hnak thingkung maw, ti luang thliah thlo ham ah cing hnak thingkung i manin ca ani tu zei a ham te tu ti ah tong ngiau manin ca a hnah khai ro tu awng lo. A hnah ro lo lek i lo a ca thei tuh thliah thlo ti. Cami te tu ai sute i bang i ti fangin amah Pathian thu ah khia nuam tu te, amah Pathian thu a si tu te, amah Pathian thu khia na thinlung kil tu tu a na dah tu te ciami te he nangmah i thil i si, keimah i thil i sing. Ce he Pathian a kin ruai i, i tu na ti. The first and the great commandment, a pakhatnak le a thupui ber. Ceben fangin na thinlung ah ciami te he dah tu ti. Ceben fangin pasarih hnak ah tu zei? I te le fate khia zuam ngai in zirh tu ti maw? Zirh tu ti men mai kha i lo, teimak zetin ti man in zirh tu, zuam ngai in zirh tu. Ce he mi zanai kin zirh hnak niu ning remind sa, zuam ngai in zirh. Zuam ngai in zirh tu i sing ti he mi zanai kin zirh hnak niu i. Zeiman in ti fangin Peter kuat khat 5:8 sungah zei ti i ti fangin, mana ti hauh taw chin te ke to ti maw? Hauh taw chin te ke to, be tu go myo ya mi ni hu hle le sha pwe ye shi di ti maw? Ai su he dawp ang te Satan pa he mi dawp tu lek lek in bawh thliah thlo man in kin fate kin langsa hlan ah kin man he prevention bawn tu. Zeitin prevention bawn tu, nangman Pathian it tu le na thinlung ah dah tu le, ceben fang cami nangmah ai na dah hnak khia, na fa khia zirh tu. Cafangin na fa khia Satan hnenin nangin he khamben tu i si. Cami he mi zana rel i sing. Proverb 29:15 niu siar tlang a sing i, Bible kau tlang a sing i. Proverb 29:15 in 18 siar sing i. Tawk lang le sing khaw siar a sing i. Fungfek le kawknak in fimnak a pe, asinain nauhak amahte i tanmi cun a nu hnenah ningzaknak a thlen. Fungfek thawn a reltu te, ka thawn a reltu te tu zei i ti fangin, pinya ko tu pua se i ti mi kawl in fang tu. Cafangin, yang i fimnak leng ruai. Ina pui ai, um tu men ma se, ta dai nei se to khali ti. Amah nan lam lo um tu liang lo men ma se, amah niu thiam le tu ngaw ni, ling le tu ngaw ni, ti mi naupang te citi dah i le si khaw ti. A mi go a shek khue ta i ti, na mual na phauh le tu i ti. Ce Proverb 29 sungah cating hmu i sing. Caman naupang nu pakhat a rel awng ca i fate, a fate he upa ti sing lai tleirawl hang maw? Tleirawl ti ca 12 hrawng hang. Rong suang roi awng lo, phunphiak roi awng lo. Keimah khai i kul lo i, zirh dun kul lo i, amah te niu thiam le tu i ti. Naupang tu kin mah in zirh lo in tu kon ti thiam tu. Maw, zirh kul kin mah in kon ti rel lo sa lai tu, cami a rel lo mana, cami kin fate he mual kin phauh le tu. Caman Bible in ca he daih lo. Fungke kin kul le vit tu. Na kan kha rel tu ti. Ca i le kho amah te hrangah fimnak, amah te hrangah khangso hnak i ti he Bible a kin rel hnak man ca rel rori kin kul. Maw, vit kul caan ah vit tu. Hata US ah tu ningmah ning state ah tang law he zei ang um tu ling lo. Kin state ah tu nazi 24 sungah vit i le si kho. Vit cil. Ina pui nazi 24 sungah na vit fang he nunsimnak ah vit maw, na roma na vit ti he um lai. Nunsim ma na vit tu he tia ralring ngai a vit i sing maw, a nunsim tu hnak ah. Ina pui nu le pa a tam sawn kin thiam lo hnak tu thinrua vit dei sing. Thinrua vit ca sup ben lo hang, na thinrua hang tu. Na thinrua man in na fa i a taksa he zei ang hnga, kum 5 ei taksa maw, kum 10 taksa he a cheng a sa ling lo hang le, kin rawi in he vit fang in cia a taksa he durh sek. Cami tu sung ma i lo maw, cami tu na thinrua hnak he na fa vum ah he pung chah tia sing maw. Caman fate hemi Bible sungah sung ma a ti fang in he na ling tu hnak tu nunsim hnak a zirh a vit tu i si. Na raw hnak ah tum dek tu lo maw, tum dek tu lo, na raw hnak hmuahhmuah he seipi le piau tia vit tlap lo tu lo. Cami tu nun zirh i lo a ca zei sawn tu i na fa a thin he sun tu ca i pan i it lo, i nun i it lo, a thin raw hnak he i vum ah pung chah men mai ti tu le zei kha zir tu cuang lo. Nu le pa hrangah, fate hrangah kin karlak ah relationship sawn he kin hla tu i. Ina pui in rel kha rel tu lai, nunsim hnak ah na vit hla na kha rel tu cia lai. Cami i le kho tu na fa he a nun zir tu, a nun ṭhin tu maw? Amah te niu zir tu men mai i tin he lo dah hrimhrim mah, zeiman cutin a dah hnak naupang te tu nangmah ei mualpho hnak ah na cang ruai le tu i ti. Proverb 13 sungah zeitin ngan i ti fangin, 24 sungah fumfek a huatu cu a fapa a duhdawt lo ti. A fapa a duhdawttu cu a nauhak te lai sin nun a sim ti. Relhiamnak tu na fapa nun rel, nun sim lo, nun zirh lo i le si khaw na it lo ti ca, it peupeu i le si khaw zirhtu zeitin a um tuhnak ti he Proverb 13 sungah hmu i sing. Camanin ca nu le pa te thazaw ngah lo, thazaw ngah lo, daithlang ngah lo. Pathian min a na per tutu a ko fangin khai. Ai suk hai thazawng um lo. Maw Mathai 4:18 an kin sik i le khaw Jesuh Khrih in amah ai a dungthluntu a ko hmaisa ber. Maw unau hnih te ko, Peter le Andrew, John le James te ko. Cami ani he Galilee ti hamah feh le ko i. Cami Galilee ti kap ah feh hang le ko le calak ah Peter te unau, Andrew te, John te unau tu zei bawn i ti fangin a paih kuin maw nga a siau fangah a hmang hnak he, tansi bawn ṭaiṭau, na per ṭaiṭau. I na pui he mi a ko hnak te he mifim awm ti fang, mifim i ti fangin zirhnak nei awm. Lai phun sang pupui kai awm, kai lo Paul bangin anih ten, theology le zeizei maw dan te zir pei minung i lo. Fang anih te he tuna nan daw tiang maw, royal maw, i lo le khaw, million maw, ciang ai mifim a miu yu a, yang ti sang, yang ti sing, tolhnak awm, i lo, cami ang khawi lo. I na pui anih te tu zei ang minung i ti fang mi thakol maw, Pathian in cabang kin thinlung he lo mu le, he pa he hmanging lai, a thinlung veksen i pe tu i, he pa he mi thakol i tia, Pathian tu thinlung veksen a hmutu manin cia, cami lai pa, a dungthlun te, a hnawhlun te a ko fangin, citin ko awng i. Tunia tun caan ah na thazawng, na farin zirh na hiam lo i le khaw. Unau ruattu Pathian in, he pathum na pe hnak zirhtu ṭawn na pe hnak he, zirh hiam lo ah kin Facebook hmang fang zong tu, nazi pakhat bo lam ning lo. Kin fate zirhtu fangin tu nazi pakhat tu timah Bible by heart tu kin zirh rin kin hiam lo maw? Bible memorize tu a thinlung kil tu kan ti zirh lo in tu kan ti kil tu hang. Siarpui ha tha kin zawng rauh de caan pe ben lo. Caman zuam ṭenṭo kul kai kha, aw, ai aw, kai man khai mi zirh a ca kai man kha ina ti, kin nupa an kha ti a hleh cia tun khai kai um lo na pui a pan zan siar la sapui. La sapui sawngen pui. Kin fanu tu a zok sak hang le a sawngen sau ze le a iang kul sawn hang. Saw kin nget sa tu thlia thlo. Hming hmuah sal thei. Ca kohhran sungai cami cami uri fawi ti hang le khaw tu com tu hang ani tu cak zo hi ti kul. Ca he zeitin bawn ing ti fangin a zok sak roi e. Zok sak hang le, a zok sak hang le, yang ti sing, ngen thliah thlo hang, sorry, excuse me, ngen thliah thlo hang le, com thil lo hang ca, i fa, ani tu cak zo, ani tu ngen kul lo hang ca, tun na bet tu hnak tu ama i khaw ti. Ca saw he ngen thei thliah thlo. Cami tu hrang ah tu zei ti fangin, taimak ro ah i fa saw ngen kin kul i khaw. I fa Bible na it hlan ah siar tu tengteng law. Cami ah kai in zei siarpui de. A zok sak tu hnak ah siarpui zan siar i fa kha siar a sing ti siarpui. Veikhat veihnih i cawl zel i pa nang man siarpui tu ti. Siarpui hang ca tun tu amah sawn a Bible siar lo it tu le khaw sual ang a, a thinlung ah he yang ti sing guilty ti ca, ca ti um hang. Ca mit sawngen lo a mitmu tu le khaw veikhat veihnih a cawl ca lo mitmu nga i le khaw zan lai a tho thei ca i nu, i nu kin phor tu ani tu inn cungah ṭhat ah in, a kin in hia maw. I nu sawngen hei lio, kai tu sawngen lo ing mi ti thei. Ai, i fa cang tu kin phor kul lo ngen tu ti ngen sal. Cami he zei ti fang a thi sungah thun sa. A thi sungah thun sa hang le tun he kum 7 le. Cami manin kum khua daih tu hnak ti tu rel lo ing. I na pui ca he kin man he daithlang lo ah pe i kul ve. Maw, ca ti ah kin fate thi sungah thun tu in he. Cami tu hnak ah tun na thazawng ngah lo. Maw, daithlang ngah lo. Ahi um tu men ma se tun nia tu tia ni khat piat i le se khaw a thang ha tun na zom tu lo hang. Caman taimak ngai in zirh a sing i ti he mizan lam ei kin zirh hnak ah khemi tlang i sing. I le khaw mizan ah nu le pa pervo sungah a pakhatnak ah tu zirhtu, cami zirhtu ah kontin zirhtu i sing, taimak ngai ah zirhtu i sing. Na zirh hlan ah nangman he Pathian he thinlung veksen in it tu law. Caben fangin na thinlung sungah amah dan tu he tam ngai khawl tu ṭiau. Na khawl tu hnak tu siar lo pui tu kontin khawl tu i si. A kontin ngai lo pui in tu kontin khawl tu i si. Siar kul, ngai kul, caben fang tam ngai in dah tu, caben fangin cami te he zuam ngai in zirh a sing i ti he rel hiam, kin fate kin zirh tu dan he tunah peh bet hiam i, kontin peh a sing, Efesa bung 6:4 niu siar hiam, Efesa 6:4. Efesa 6:4. Hmule sing khaw. Siar tlang a sing i. Cule nannih pale pawl, nan fate pawl khencing dingin tuah hlah uh. Cuhnakin Bawipa ih nunzirhnak le nunsimnak ah anmah cu kaihruai sawn uh. Ning ma naih hla, Bawipa ih nunzirhnak le simnak pahnih um. Kawl in tu soma tuan ten ti. Ning fate thinling tu in bawn mai ti. Cuhnakin amah Pathian tu thaw in a mil in maw, phia takhin a lurawn e ngi taw ti. Bawipa ih nunzirhnak, nunsimnak, soma tuan ten, ca pahnih sawn in he hoitu i ti. Cawmtu i kin ti, ca he Bible ah kin ruai hnak. Caman hemi Bible he nangmah a i, na fate, kin fate he Efesa bung 6 cang 1 cang 2 bai hata kin cet ruai ang pah, hemi he Pathian a pervo kin pe hnak manin kin man cet ve a sing i, cami na cet fangin he na remind tu tu i, na thinro bik ah ei kon hei fa ti tum bak bawang na ti fangin, aw, Pathian a i ruai hnak tu soma tuan ten a lurawn e a ngi soma tu hnak ah tuan tin tu hnak he i ruai i awm tia na thangphawk tu tu hnak ah tu memorize tu la hemi he keimah a i tin he dah tu. Thuanthu ni pakhat lai kin siar hnak a zatu awng khai ning um tui lai siar a hem te tu i lo le sermon pakhat khat in ning za awng hnak khai i thei i. Zei ti fangin elephant ti hnak maw sin. Tu vui, vui he a suak sawng niu he a neitu ten he ri thawn he a ke in he khuam a pen i. Khuam a pen le ca fangin cia, cami vui niu he a te sawng pah a pen hnak manin cia, a ri he a sau bik i lo man, cami a ri a sau bik lo hnak, kar khat maw, kar hnih maw, kar thum ti dung ṭhia he, ti dung ṭhia maw, ca ti lek he vak de. Ca vui niu he a khang tete, khang tete. Ca a lianpui cang hang. Inn a pui cami a ri pen hnakin he hlat awng lo. Ca a khang a lianpui hang e ti fangah a neitu te a ri tu hawk sa le feh tu hang law ti a hlat. Cami feh tu hang law ti a hlat fangin vui tu feh cuang lo hang. Amah kar khat kar hnih ka a um hun pa feh tliat lo. He bang tu kin vui tu kon he feh tu tin khai feh cuang lo. A kum kum ah cami vui he a ke ri pen hnakin he cami vui in he a zok sak. Cami he training pe hnak ah i rel hiam hnak tu zei ti fa na fa he catin a kum kum in nangmah a feh na daih hmun ah, um dan na daih hmun ah zirh i le si khaw. Feh tu hang tlan teu hang na tirin he feh tu lo, na zirh ang ṭhian he um tu. Camanin kon tin zirh tu i si. Quality nei ngai in pumkhawm dan zirh tu. Maw, pumkhawm fang kai he kia thlah dah zen khawm hna sing i. Hrekkhat tu pumkhawm kawi fang khai zan it hnak thawn kha khawm thei de. Zan it hnak thawn tu, zan it hnak angki ti hnak tu heta tu ning hmu lo man pha ngai. Mun dang i feh, mun khat khat i feh mun tiah a vek sen tu ti lawng pakhat dung hmu deng, pahnih dung hmu deng. Cami tu zei ti fa nangmah hrangah na inn sungah na inn hmun khan ai sun kha na hmu tu lo hmanh a sil tu. Hnipuan tleu lio a sil a khawm kawi tu ti hnak i lo. Na nei hnak niu he ciang niu in, ti lep lep niu in biakinn ah kawi tu. Cen fangin kin to dan ah, kin fate biakinn sungah quality nei ngan zeiman lei le van sersiamtu Pathian a cho a cha a na neitu bawi ber kin thangphat hnak tu zeiman a um duh dah ngai in ziangman a thangphat tu i sing. Donald Trump kawi salai, lo le Joe Biden kawi salai ai sun khai he vak dek tu lo i sing. Tilip lep in ngai a sing khaw zei rel ni tiah respect ngai tu i sing. A lei le van sersiamtu Pathian rori thangphat he nangmah in khai he quality nei ngai in tunia he siapan i rel ca Pathian he kin khemi fang khai he kin timtuah dan te khai he khemi ngai kuli tilip lep ngai kuli ti hnak kin hnipuan kin sil hnak ai pan pa an pha ngai maw? Cami angah ca kin fate khai i fa tuna kin thangphat tu hnak Pathian tu a menma i lo man cia tin zirh tu la rel tu nangman rel lo tu ai sun rel tu lai. Na siamah Sunday school siamah maw na ring lai, na pastor pa maw na ring lai, i lo le tu nanga kinmah anga tindan nu, tindan petu kum khat a fang vei khat bawn lo caan rin um lai, cia mi te na rel sah tu maw na ring lai. Rel sah fang khai kin thin khai pem thei, kin thin kha ur thei. I lo le amah ten kin rel sah lo fang tu kin fate tu ei sun rel tu lai i. Camanin na fa i le khaw na ham a tauh tu. Maw, khawm tu hang le khaw, mi ham ah khai tauh ruai mah, mi ham khai tau ruai mah. Ka i fate khai mah, mi lakah lo feh de, kai ko meng de. Kawi tu i ham a tau tu, i ham rori a tau tu i si, keimah thawn tau tu, tia tauh ruai meng. Cami tuai vui niu ang hang e maw, tan tu au dek raw. In a pui ca zei cang i, hnuah ta fang tu aw, khawm fangin tu kai he vak dek tu hnak i lo. Tau tu hnak ing ti he, a thi ah lut tete, lut tete le, dap khep niu in tau. Zin a suak ze le khaw, i nu zin i suak i. Caman, khawm feh hlanah zinzing feh, zinzing rih tu, ti ha ruai de. Biakinn leng zin suak maw, zin zing, ruai de. Fang tu nai 2 sung suak lo a to. Na pui kum 3 hniah tiang tu baby te tu maw, lingchiam ngai. Keimah khai i fa he kum 3 man. A zin suak he upa anga sup ben lo caan he tam thei ngai. I rel hiamnak tu, na fa khawm man in he khawmpui tu. Ai, i fa nau awk man kai khawm tu lo ing tin han na fa Pathian a ro sunglawi na pe hnak, ro sunglawi na pe hnak he Pathian thawn hla hnak tu ah puhmawh si mah. Hrekkhat te kha ei kin tukin nau awk ze man tiah biakinn khawm lo a um. Ciak he Pathian a daih lo. Cami ro sunglawi na pe hnak he amah hnen a hlen tu hnak he Pathian a kin ruai hnak. Hlen tu. I na pui na hlen dan zawn he rauhsian ruat tu. Hlen hang ing khaw Bawipa, na hnenah he khawmpui hang ing khaw. Caman in kon tin kil tu ing i fa, i fa i hiam a to tu i si khawm hlan pah cah tu cia. Maw, zuam a sing i, kin za ngiat te, kin pha ngai na pui ca, yang te sing, um mia mo kin tam de, maw, keimah khai za ngiat man ning rel ngam i, midang tu ning rel ngam tu lo. Um mia mo ca, thu he ruat tlang a sing i, maw, mi ten, ai, hete biakinn ah, ning mikhual ten kawi fang, hete biakinn khawm dan he a perfect ngai i, quality nei ngai in khawm i tin he ning mikhual te hmuan ning lawm tu hnakin zuam tlang tung i, fa he za rual i, i hmu dan ah kum 5 hniah ni niu tam ngai nei i si. Cami ning nei hnak kum 5 hniah ni niu te ning ham a tauh tu meng i lai. A zin suak le khaw suakpui tu vut. Kap i le khaw suakpui tu vut ekin ah i fa zei na cang i, naupang te zei man kap dei lingoi sim. Zeifang kap dei? Zeifang e? Kon tin, kon ta ngai a sui cang. Zei cam fang kap tam pa? Nu le pa te, nu le pa te. Fanu ten i rel ai khaw. A rikam fang, a tam sawn ah maw? A rikam fang kap tam. A mitmu sung fang, i ti hiamnak tu he baby te maw? A rikam le a mitmu sung fang in a tlangpui in kap de. Caman in cia khawm tu i le si khaw, rong pe tu cia. Rong kham lo pui koih le si khaw tu buai tu thliah thlau, buai tu thliah thlau. Camen fang mitmu, thanga ni pui nia khawm tu a ca zan nazi 12 zinglam 1 tian to pui mah. Thangha fang buai teng teng tu, a mitmu kham lo e. Kinmah upa rin mitmu kin kham lo fang kin lu te ciang lo, maw kin um hiam lo. Naupang khai. Caman mitmu kham niu naupang tu nazi 9 10 it kul, naupang kum 3 hniah salon tu. Caman mitmu kham niu in dah tu. I lo le khaw, naupang kum 2 kum 3 i le khaw, aw, tun nia tu i fa he a mitmu cam lai lo man biakinn ah mitmu ruai tu ing tia put tu liau lai khia khai pakhat put liau ca it liau hang maw? Put tu liau ca it tu liau ca nang khai phaniu ngai ngah tu. I lo ah buai ṭai ṭau i le khaw, suahpui tu liau, suahpui tu liau, cam khat, cafang in lut tu sal. Nangmah pakhat na fate thawn kawi hnak he i kin ang ngai, Pathian kha ang ngai tu i, i na pui cami man in kin hang cingkim te he Pathian thu ngai hnak he buai hnak maw hnai hnok hnak suak fang tu pha lo i. Caman biakinn sung kin um dan khai he keimah man in ning sirna ning it hnak man in ning rel ang. Quality nei bikin khawm tu ma sing i maw? Quality nei bikin zeiman a cho a cha a neimi Pathian kin thangphat hnak i man in phaniu in kin inn sung sang kir tlang a sing i, nupa in kir tlang a sing i maw? Cami he ning rel i hiam i, cami tin bawn i le si khaw reward te hnak Pathian in, suh pe dam pe ti ca maw, suh pe buifu na pe tu i, zeiman maw a pe hnak ro sunglawi nang in quality nei ngan in zir i si. Quality nei ngai in amah hming thangphat tu hnak ah na kong hoi ben man in Pathian in na inn sung sang ah buifu na pe tu i, mizan ah siarang sing e, Sam 128 sungah ထာဝရဘုရားကိုကြောက်ရွံ့သောသူတို့ သည်မင်္ဂလာရှိ၊ သူသည် yang i မိမိလက်နှင့်လုပ်ဆောင်၍ရသောအစာကိုစားရလိမ့်မည်။ A hniah siar bet i le sing khaw a nu fate khai a cabuai ham ah maw kim ve na tiah muifu co tu hnak lo lek he, ci he Pathian ah inn sung sang vum ah a tiamkam hnak i ti he thazaang ning pe ing cami he hai lah sing i, i na pui rel lo i le si khaw ce kin rel tu dan, kin zirh tu dan. Cami ah na za zo hang man in, cami puipa ah hnun na hiam lo, rel na hiam lo le khaw Pathian na vum ah ang tu lo i. Bible sungah kona hmu chil i sing. Prophet Eli, Bible ka wa sing i. Prophet Eli, Sam, prophet ning ti ngai. Eli, Sam kuat khat bung, Samuel, so i, Samuel uk khatnak 3:18 sawn maw? Samuel uk khat 3:18. Sam ning ti ngai, Samuel ti hnak maw? Hngulei si khaw. Siar tlang a sing i. Cun Samuel in anih cu ziangkim a sim i, a hnen ihsin zianghman a thup lo. Cule Eli in, "Cucu Jehovah a si, ṭha a timi cu tuah ko seh," tiah a ti. 3:18 maw? 3:13 i siar sah tuih, sorry. Ziangahtile a theimi mawhsualnak ruangah kumkhua in a sungkua thu ka thlen ding, tiah amah ka rak sim zo. Ziangruangahtile a fapa pawl cu anmah le anmah an vorhruangter i annih in a kham hai lo. Ning manaih hlah. Pathian in heta tengah kin hmu hnakah a fate he nun zirh lo, nun sim lo ti. Maw? Cami man Pathian a vum ah ang lo tu he hmu i sing. Amahte hlan lamah zeikhai Kawl in tu ceti suam masoma ben ni to jau ti. Rau ngai in thu reltu hnak he rel lo. Zeiman biakinn ah a zeih daih ah mahte hlan lam um dek. 2 ah siar i le sing khaw, Samuel uk khatnak 2 in siar pan lei sing khaw cia mi a fate ah mi ah Pathian thawinak a pe hnak te duh daih daih ah um. Cia mi te he Pathian nei thangphat hnak ah daih daih um hnak he ceti suah a rau bik ah nun rel tu, nun sim tu hnak, rel tu hnak he rel ngam lo ah ca Pathian a vum ah ang lo. Ca man in ti, hemi a innsungsang he ti, tu i ein ta ro nai nga di, a mie dan pe mi hu nga pio bi ti. A innsungsang he dan khat tu ṭeu ing zeiman Eli na fate nun zirh lo i si ti. Nangmah in ti, 2:29 lamah sik i le sing khaw, 12 ah i le sing khaw, keimah hnak ta in na fate he a cawisang i si ti. Keimah hnak ta na fate cawisang i si, zeitin maw a cawisang? Pathian biakinn ah hlanlai san tu amahte temple ah mi te raithawinak koih de. Cami he a fate a daih daih a hngalsak a dai hnak he, zeikhai aw Pathian maw i fate ti hnak ah a karlak ah a hril tu fangin a fate sawn he lau a ca, Pathian sawn he, Pathian ruai hnak sawn he zeikhai nam lo man in cia, na fate sawn he cawisang man in cia, na hnen ai tu tiamkam na pe hnak khai he, cami tu nga ne wei ba si ti. Tiamkam i pe hnak khai, khami tu lo hang ing. Ca man in cia, nangmah he na ṭaun ci lo i si tiah Pathian a vum ah rawi khaw. U le naute tunia caan ah na fa thu rel tu hnak ah ṭaun ci lo in um ah a thu ta phiat pate maw? Kin fate rel a sing i. Nauhak nun rem hnak ah sup aw hlah ti. Siar a sing i Proverb 23:13 ah. Proverb 23:13. I daih ngai hemi niu khai. 13 in 14 siar a sing i Proverb 23:13, 14. Siar tlang a sing i. Nauhak nun remnak ah sup aw hlah, ziangahtile fungfek in na vuak khalle a thi lo ding. Amah cu fungfek in na vua ding i, a nunnak cu Sheol ihsin na runsuak ding a si. A nunnak cu Sheol ihsin na runsuak ding a si ti. Maw, ceinglong, fungkek thawn a nun na sim hnak man in, a nunnak he, a teui ngingu marana nai ngam ma keno, keno ya mi ti. A rau la khia runtu, a rau la khia paitu lio hnakin nangman he runsuaktu. Pathian zeikhai siar lo a umtu lo hnakah. Maw, caben fangin a rau la khia hell ah a fehtu lo hnakah nangman zirhtu lai, caben fangin a kul le khaw fungkek thawn vittu. In a pui nu le pa hi ṭiau a sing, kai khai vai khat i fa i rawt ze le sup ben lo le vit nga ing. Vit nga le a taksa, yang ti sing, danya ti sing lai dup e maw, a dup hnak he rei ngai khan. Ca, a hi ṭiau hna ti, i nu nang tu i vit hnak sik tu ti, ca, i thin i pem ngai. Aw, i thin ron rau amah vit nga le zei anga i fa a taksa he, ti he a chain sa he, kai a ruat lo hang ca i thin ron hnak pui lek he, shi dan tina vit tlap le i fa in zirom zir hla a thin nom ca tun tian hi de, i nu i 5 years old lai fang ling lai aw sim i ti kum 2 rai hang maw? Kum 2 rai hang, i kum 5 lai, i 5 years old lai ling aw sim ti de ca i fa ngaithiam tu ti. Ning fate ngaithiam ngen aw ngoi sim. A kul lo lo pui a ngaithiam ngen ti hnak i lo na pui, i mawh man in ca i fa nun na rel tu hnak, nun na zirh tu hnak ah na zirh lo a, i rawh hnak pui in he, cami na bawn ngah man i ngaithiam tu na taksa ca ti a lo, na thin tian a lo, na hlen i awm ti, i ngaithiam tu ti fang tu i fan, nunu, it's okay i ti. Nunu, it's okay i ti. Vaikhat lala tu i fa maw, i fapa niu he. Kha lasun e, a pa lasun he, tam rauh lo lei cia bazar kai lek lo har ti le. A pa tu in laksawng en vak. Kei le inn a tam thei ngai. Biakinn ah ṭaun he nei ve ṭiau. Zuma zung na le per, ca phunphun innsang thang. Computer he thil he bawn thliah tlo la, i fa tu peng sum kin peng sum lian sungah nik vaikhat a lei hna tu kha lasun tu man har thei tha hen maw, 30 man nung tia sing maw. Ce he suber hang e. Suber be ta jung kha muk kin bawn den ha jung kha ya bur se ca kin rong suang in tu. A dim a hang. Kei tu ling lo ca i fate ngam ang ro ti ca minute 15 maw. I sik fang tu rong suang in tu ngau phuk tan si bawn tu pakhat. Feh ca peng sum ah tu lasun dim. I rawt ze, i rawt ze hang sup ben lo, ca fang zei bawn tu hna na pui ti fang, take a deep breath. I thin sup tu hna hai liau hang. A chin, a chin, a cami hai ho. Maw, tia tet khami tu hnak le cam khat sum puah suak tu tu a hai ta lam lam, a rang rang ah i fa. A kon ti he na peng sum su hnak tu sik tu ti a ka he. Sik tu ti na pui ca rawt ta hang in. A sik ruai he a rauh ze sik ruai e. Ca he sik tu ti le, i fa he a lu he, he sik tu ti ca sungah liau hang e naupang tu kum 5 niu maw. Ca a mit ta tengah tong liau e. Cami peng sum tu lungto ta hang in. I fa he sik tu na bawn hnak nang mang khai sik tu ti na pui ca i sik ruai fang a tong liau le a mit hata tengah bawng pha maw Pathian ah i zirh ti hnak he. A pa hnen khai, aya, Pathian ah i zirh rori te, thinrua thil bawn ti he, ca dup liau e. Ca i fa i ngaithiam tu, i nunu sual ze, nunu ngaithiam tu ti kai ngaithiam ngen vut. Ca ti na ti tu lo hnak na pui ti, a pa tlung fang tu, i pa, nunu tu a raw le angry ze le, keimah i lu heta i ti na pui kai tu forgive zo i nu tu, ana tu accidentally a i ti man ti. I fa in he lo, kai a chet chin ngaithiam ngen man. I fa tun lo tu he bang bawn tu lo i si ti, na rel tu hnak he, na rel lo a ca kai tu, i thinrawn hnak na bawn ing. I rel hiam hnak tu zei ti fangin, songmah tu i na pui na hih tu ṭiau hnak he, na vit fang maw, i lo fang na rel fang maw, it hnak thawn rel tu, ceben fangin a nun a zir tu hnak zawng sawn a rel tu, kin thinrawn hnak he, a hmai zia he, dah mah sing i ti hnak he, ning rel i hiam i. Amah a thu thawnin zirh aw sim, na zawt tu lai Pathian in, ro sunglawi na pe hnak, lehsawng na pe hnak he, i thu bang niu in kong hawi aw sim. Maw, songmah tun tin aw sim, keimah thu bangin zirh aw sim, na sim maw, na rel maw, na zirh maw ti he question kin zawt tu lai. A kona i na tefa te tia, tuna a si awl in a rau hla au ben lo i le si khaw, nikhat nia kin zawt tu lai i. Caman ah zuam tlang a sing i. Vaikhat ah lai i ser hnak ah Mirang kabia siapa, Samuel ti hnak pa he a rualpui pakhat thawn ani kabia tam ngai lai ngan tu sa i sia i. Cafangin cia, a rualpa he naupangte he Christian nun zirh kul lo. Maw, zirh kul lo. Naupang ti hnak tu ani te tu innocent ngai man cia, amah te naupang lai ah lo sal tu liang lo men ma seh. Kina zirh dek le cami he focus ngai kul lo i tia a rualpan he ti. Ana pui anin tu zirh kul i, kin zirh kul lo ri zirh lo fangin tu kon ti in, kin ma piu ṭhang lo fang tu cang thil lo ti he el dun. A rualpan tu lungkim lo. Cafang cia a inn ah leng ruai hang vaikhat tu i leng tu ti. A inn ah leng le cafang a rualpa hnenah a inn ah a leng fangin cia. I rual kawi tu kin panchian kin backyard ah panchian na hoi ang, kin panchian sik tu ti ko. Ca a law ti le ca a panchian a inn a backyard a inn hnua lam ah a keng le a inn hnua lam ah feh ca a rualpa tu panchian ti ca papar tam rauh hmu tu ua le sik ca pakhat kha hmu lo. Mitlen hampa ang i tu i maw? Hampa ro. Beta a lak a hampa weak ti hnak maw? Kha hampa sia he um bia le a vuan a he. Cami tu he anin he pingya pei he ma rei ngai cu ti lo dah i tu e maw? Ca ai i rual na panchian na ti hnak tu zei puang hlang kon he papar pakhat khai. Hampa lo lek, hampa sia lo lek, hampa ro. A kon he na papar tu ti le. Cami Mirang kabia siapa in Samuel in zeitin sawn i ti fangin, aw e, i ha na rel tu hai liau, he te he chance pe yang ing, amah te niu papar te he panchian he lo po tu i law ti ca, ningma lan lam lo sisin tu i lai, ningma lan lam in lo po tu liang lo i tia chance pe le, ai lo po lo i awm tia lo zawt sal i ti. I rel hiam hnak tu zei ti fangin, cafang a rualpa ta baw pau. Aw, papar te khai, tanshi bawn lo. Hampa sia pau fang duk sa lo. Tia piu su lo fang tu kon tin maw, he te tu kon ti par tu i. Camanin ca kin fate he ta dai ne se to khale di ami go a shak hwe se ta i ti. Na fa i na mual phauh tu lo hnak ah mual na phauh hlan ah he nangman zirh tu. Proverb 29 hei bul mah, Proverb 29 hei mah, i fa in mual i phauh hlanah kaih man zirhtu ing, tiin he ṭangtu thazawng mah maw zuam tlang a sing i ti he thazang ning pe bet i a mi. Caben fangin kin fate kin zirhtu fangin he reason he rel dia sing i maw? Reason. A reason he kontin reltu i sing te fang don't timi na hmang fangin maw? Don't ti hnak tu bawn mah, malo ne, don't he bawn chin lo i si timi amah te a thil bawn tum hna na kham fangin a reason reltu. A reason rel lo pui kham tlap mah. Kin mah khai kin kham tlap de maw? Ca zeiman i nun i kham i pa, zeiman i pan i siang lo i pa ti khai ling lo pui a kin kham le i chok che i si. Ti ca tam ngai he ca ta he conflict te hnak maw? Phisin chil lo hnak um de. Don't tia na siang lo i le kho reason reltu. Upama ah na fa he sumpah suak hiam. Sumpah suak hiam le vak hiam ti sing. Cafangin cia vak mah ti lek ti de sing. Vak mah inn a umtu ti tlap men ma. Inn a pui kin peh tu hnak tu zei ti fangin i fa nisa ze manin ti he a reason he telh bet tu. Nisa ze manin i kho inn a umtu tin i lo le ruah si ze manin i kho. I lo le khon na hrangah safety lo manin i kho. Maw, thil a cang thil tu hnak zeimana suak siang lo i si timi he rel tu tengteng. Kham le kham tlap mah. Cami he rel de lo singa, kin mah khai kin thin ur rauh de. I bawn hnak hmuah i kham i si. Kei a bawn hnan tu hna nam nang tu, don't, don't, don't i ti si. Ti he lo hmang de sing. Kin mah fate sanah tu, hemi niu tu, kin tu US a khai um mana. Maw, zuam tlang a sing i, a reason rel a sing i. Caben fangin, do timi he rel a sing i. Maw, do ti hnak tu, bawn mah ti hnak nakin, bawn tu, a zei bawn tu i timi he focus tlang a sing i. Kin tu a tam sawn kin rel de tu zei ti rel de sing. A bawn tu lo hnak lo le he rel de le ca kin fate ca he bawn thliah tlo hang e. Zeiman a bil a za tam hnak tu bawn tu lo hnak hen maw. Tlan mah ti thliah tlo. Tlan mah ti ca kin fate tu, aw, i nu tu tlan ti ca mah tu za lo hang maw. Tlan ti ca tlan thliah tlo hang e. Au mah ti ca kin fate tu, aw, au ti ca au thliah tlo hang e. Don't ti hnak he bawn tu lo. Bawn tu hnak rel a sing i, zei bawn na daih i na fa he. I le kho tlan na daih lo, dawp na daih lo, zei na daih i. Tlan tu lo hnak ah zei rel a sing, tlan mah ti tu lo hang. Practice a sing maw, practice lo fang hai la la fangin. Don't timi hmang tu lo. A piuh ta baw sau mi hmang a sing i, maw, a piuh ta baw sau mi hmang tu hang. Na fa he tlan thliah tlo com na daih kon tin ti a si. Lo le kalan mah hang, motor vak thliah tlo, cata na fa he dawp dek hang. Cakin tu, hey, tlan mah, tlan mah, ti auh dek cakin fa tu tlan am am, tlan am am. Cami he na daih lo. Caman don't ti he hmang tu lo, do hmang tu kon tin hmang a sing. Com tu, stop. I lo le kho, biakinn sungah dawp dek fang tang. Com tu ti cata tengah dah dawp dek hang, com tu ti cata com tu meng maw. Kawi tu, i a thiam ngai si he, Dorcas nuim. Com tu lo le kawi tu, i lo le zeitin ti chil. Nuam niu vak tu, maw, biakinn sungah, kai siamah te kha rel de. Nuam nin vak tu tin rel sing i kin fate, kha naupang ta hangin, biakinn sungah fen khai a dawp in feh. Cafang class khan hang. Class khan hang tin khai a khat ma a dawp in feh, che naupang ta bau ah. Che kin in siamah ten kon tin remind tu. Nuam nin niu feh maw. Preschool ah a win a thuat kai nei ṭiau le siamah te hnen tam ngai zir ngah ing. Zung i per hnak manin kin zung ah na per pui hnak preschool pakhat ah. Anih te zei kong kha hemi don't he hmang lo. A lai tar hnak hmuahhmuah khai don't he hmang lo. Ma long ne, ma tua ne, zei zei tiang he hmang lo. Zei lek hmang i ti fangin hemi lek hmang. Cami tu zei i ti fangin walking feet. Maw, walking feet, okay. Ning ke niu he a vak nin feh tui lo, a vak niu. A vak hnak niu in feh tui ti. Zei kom khai hmang lo. I le na fa he au dek. Au thliah tlo. Ce he kon tin ti a si. Au na daih lo, au mah ti tu lo, hang maw kin pong ṭiau hna tu au mah hen. Ce au daih lo he kon tin ti a sing. Ha? A rauh ni un pong tu e. A rauh ni un pong tu tiang tu kon ia ang i pa. Mirang in tu hman ngai quiet voice ti ing kho. Quiet voice kin lai in tu zei. Dim niu in lo le kho na aw sup tu. Ing kho na aw sup tu tiang a bawn tu hnak he har ngai kho. Zeiman ti fang kin kau khang lian hnak he he mi le kai khai bawn tum ca i suak ciam co e. I le kho na fa he vum a kai. Lo le thingkung vum a kai. Pakhat khat ah zawng niu a nga maw, kai dek. Ce he kai na daih lo, yang man tlok thei hang tung kho. Kon tin tia sing. Ca ben le kho a dang ka na sing i practice i daih man. Don't ti hmang tu lo, kin tu a tlang sawn ti an ti si, kai mah ti sing maw? Kai mah ti tu lo, don't tu lo. A piu ta bo hnak rel tu kon tin e. I a man law law theuh tu. Vai khat, cami ang tin na na rel ca zei i ti te fangin nu pakhat in Kawlte e. Ani i ko i zirh hmun tu Kawlte man kon tin tia si ti ca. I fa ta phi phi te, phi phi te ting ti. Fa tu ca fang tu phi phi niu kai tu hang e. Phi phi niu a tlok tu teu. Na thiam ngai si i tolh tu, na daih hnak tu tolh tu hen maw, a tolh na daih hen. Cami a hi a sing i maw, kin fate kin pon fangin, zei bawn na daih i. Na bawn daih lo hnak he rel hang mah. Cami leklek za le ca, cami leklek he bawn ngah thei. Zei bawn na daih i, na bawn daih hnak he rel tam tu. Na bawn na daih hnak he rel tam tu lai ca he na faten za tam tu ca, ca he bawn tu. Ca he zuam tlang a sing i. Fate kin rel fangin, ca ben fangin, don't timi na hmang ta sa lai rin he a reason tu rel rih tu. Zeiman i fa na siang lo i pang. Cami na siang lo hnak a reason rel i le kho amah te kha ruat ve. Naupang te he a hluak mang ngai ti research pakhat ah zei ti fang naupang 73 upa 71 ko le test lang. Test le ca, zawngeu, ca bear te hna wek wen maw? Cami te le chin te zuk he hmuh le a thluak he naupang le upa te he zei ang tluk a hmat ngian ti. A test fangin ca naupang te he 32% in a tam ro a nei i ti. Cami upa te tu 7% le kin he ling lo. Zeimani ti fangin, zawt fangin, naupang te tu tuna chin te, kin tu upa tu chin te i lo le kho zawngeu hmu le sing kho, sik men ma, aw zawngeu ti ca, aw zawngeu lo dawp i awm ti ca, feh ci. Naupang te tu zawngeu ti hmu le kho, ai zawngeu a yawng zei ang i pa. Ai a mit kha la tang zei i pa. Ai zawngeu tu kon ang i pa ti ca ani te tu kin mah hnak ah, kin tu zei aw zawngeu maw i maw lo, ti ling no nam tu kin tu her lo hang. Na pui naupang te tu zei ang i ti he a ti sika sitsi de. Camanin ca don't na ti hnak he zei kom kha lungkim awng tu lo. A thu ta pia kin fate maw? Lungkim tu lo manin ca zeimani ti tu rel rori tu. Ca fangin ca i nu in i siang lo hnak a reason tu he mani awm. Ng kho, ca he ling tu le na let khan ben tu i ti he ning rel ning sawm i hiam i. I le kho, nu le pa ai kin pervo niu tlawm niu, khemi ang, hata tengah zuk ning suai sang kho zuk ti fangin kin ling thiam tu hnak ah maw? Kai siam ah per de man hemi bang ning sin hi tu hnak he i daih sa ze le ning khemi ang hata tengah nu te maw? Ning sin thei tu hnak hata pa te. Nu te ai kin pervo tu zei ti fangin. Nu te tu tempe tu. Tempe te tu zirh tu, sayama tia sing maw maw, teacher. Tempe tu. Pa te tu zei si ti fangin, pa te tu ni pia. Lo le instructor maw ai. Lo le ni pia. Lo le lan hiun tu. Kawlin a sin deuh a ngai um man kawlin khai nga ni. Cami he kin pervo a kin khuaichia tu dan he, Bible thawn khai he, Bible a pervo kin pe hnak thawn khai he, a kaih ngai ti le, lai i siar ngah hnak le, ca ben fang i inn sang pa a, hemi he thu he rel awng le, i kaimah khai i zir ngai hnak i, amah a, a sermon a vei khat hmang hnak le, cami he kaimah ning zirh sawng sa lang. Tempe tu ti hnak, teacher ti hnak tu zei ti fangin, teaching timi hrimhrim ah he, ni biu ha tam ngai, ni sanit hmang kul ding. Tungkhat kha hai naupang te zirh maw sun ah, a sei un sa tu hnak ah, ni sanit ni biu ha hmang i kul. Cavang facilitate ti ca naupang te nazi 2 i zirh tu leng kho nazi 2 sungah a kon tin zirh ang, a sei un sa thei tu hnak ah ti ca method he a phunphun hmang i kul i. Maw, ngan maw, lo le mer maw, i lo le kho i pong dan a aw, a min a tet maw, a sei un sa thei tu hnak ah, ce he sayama tein he hmang kin kul hnak. Ben fangin cami thi ani ten tuk zei bawn de ing ti fangin ca kin tu shin pia e, shin pia. Tun kai khai ning zirh ang man kai a ning shin pia thliah thlau. Hemi Bible let ning siar liau i lo a ca hemi Bible a meaning he zei pa ti ca ning shin pia ing maw. Caman shin pia kul. Ca ben fangin zei puhchah maw, puhchah, shin pia puhchah, tinja puhchah tia sing maw. Cami te he kin bawn tu hnak. Ca ben fangin kin idea. I ruat hnak tu zei tiang idea. concept tiah sing maw, maw idea te, kin ruahnak te he, cami he nu le pa ten, nu le pa ting, nu tein he a dik ah, kin fate he zirh tu. Hriampiah ti fangin upama ah, Efesa bung 6 cang 1 zirh i leng khaw, baihat roi tu lio men ma lo. A baihat hlanah zei ti fa i hriampiah tu hna tu Efesa bung 6 cang 1 ai a meaning tu zei ti he rel i kul i. Zeiman Efesa bung 6 cang 1 tu naupang tam ngai in a luat ngah tu na pui a dik be he zei ti he a ling lo tu tam ngai tu. Caman in ca, cami a rel hiam hnak tu zei ti tu rel na kul. Hriampiah na kul i. Pate pervo. Pate pervo ah tu zei ti fangin rel tu instruct pe hnak ti hnak tu rel maw? Rel. Piopiah. Lo le khaw a rel. Telling. Hatu explaining maw? Ina pui hatu telling rel. Ca he pate. Ca ben fangin ani te tu yang i lan hyun ti tu zei i direction pe e. Giving direction tiah sing maw? Direction pe. Direction pe, hetin feh tu, hetin bawn tu ti he rel tu i. Ca ben fangin, tuna, thil lei le sing khaw, toys kin lei ta maw, bizu kin lei ta maw, zeitin kawi de fa instruction thawn kawi de hen maw? One, two, three, four i lo le A B C D. Ca, cami A B C D sik lo pui a, cami bizu tat i le sa khaw, tat sual bai niu. A ben hang e ti fanga zei, a thul pakhat ei het tuk ana i pa ti um thei. Cama instruction he a thupui ngai. Cami he instruction pe fangin tools ti hna kheng khaw, kul niu. Tools ti hna tu cami ai amah ten nat niu pakhat maw khai kin koih sa de hen maw, hemi na tat tu hna ka. Cami instruction a pe tu ten he lo ta un lang de. Cami in he tools he kul teng teng. Cami tools um lo pui le khaw, a thil pui lek na hleng tlap sa lai. Aya kon ti tat tu in pang tin he na buai tu i. Caman in ca tunia ca na hemi he a simple niu tu na pui ca message lian pui ning pe tu in um ing. Nu le pa te he, nu te he kin ta pervo tu, zirh tu tu, a ni kat ngai in. Ina pui kin zirh tu hna ke pa ten kin rel tu i. Bible ah zeiman innsang tu pa nangmah he lu ah na dah ang e. Nangmah in kin innsang hetin Bawipa mi tuah sai sing. Joshua tu zei a innsungsang lek na, kin innsungsang lek na per tu, Bawipa na per tu i sing tin ti ngam ang. Nang he pastor per tu ti hna ke Bawipa na per tu na ti kher kher hnak i lo. Na innsungsang in Pathian na, na rongbawl thil na a khan ga na kawhhran sungah a tam ze, tauhkham rem, phunphiak, rongzem. Maw, i lo le khaw mi cang tu a tam a tam ze kawhhran sungah kin bawn thil hna ka. Cami innsungsang pa nangin na innsungsang he kon tin ti he rel tu. Cami na rel hnak he na innsang nu in na fate he a ni ni ka ta zirh tu. Ina pui zeimi kin piah ta na dei ti fang inntek pa te he pa tawan instruction he bawn de lo. Nu te lek lek ah a tam sawn tiah sing maw, nu te vek sen khai tu cang la hrekkhat pa fel ngai kha um bang e. Ina pui a tam sawn tu nu te lek le hemi instruction um lo hang le faten he instruction kawi tu hmun um lo hang man in ca nu le ka neh lo hang. Tam ngai luai chaw hmu he um de i. Caman in ca pa nangmah na pervo tu, direction pe tu, Bible siar pui tu, Pathian thu thawn in kin innsang hetin feh a sing ti he kha nipui nia in hnonam tu kin innsang vek sen khawm kul i. Khawm zan i le khaw kin innsang vek sen khawm kul i. Biakinn sungah kin to tu dan tu citi i, ti he nang in rel tu. Cemen fan na innsang nu nang kai in cia, zei, tun innsang pan zei i ti dei ti fang khawm nauh cia he daih lo. Khawm he nauh cia tu lo law law, ti he zar siar i rel de. Ca, kai in i pervo tu tu i fate khawm nauh cia tu lo hnak ah, a rang ngai in he timlam sah kul. Maw, cu ṭin in, khawm han, nisuak ten tho fang in tu kon ti khawm i nauh cia tuang. Caman pasarih pariat tho, bawn tu hnak hmuah tak thlu tilip le pa. Pa in instruction a i pe hnak cu zei ti fang khawm nonam in zei kom kha nauh cia tu lo ti he instruction kin pe. Kin in he hlun. Tlawng inn ah Kawlram ah i tu seh ta i tu seh, siamah ten zeimi hmang de ti fang textbook hmang de maw? Bai u le khaw bai u sa miat na Myanmar sa o tiang a hmang de sing. Cami ma po hnei sa o he ai sun su ai ti fang instructor, pinya i thana zung in maw? Cami te cami he kin siamah te he pe le siamah ten ca he o a ca naupang te he lai zirh de i. Caman kin khai tu seh, Pathian in he instruction innsang a kin pe zo. Pa pui nang in cia ta siar pui tu. Na hrinpiah thiam ta dek len khai kha ni thum zan cang ah Bible siar, Bible study innsang nin nei tlang a sing ti. Instruction tools he suah tu lai. Na nu i nupui ten kha i fate koi ti tin bawm dun a sing i. Pa lek pui a instruction pe thliah thlo a ca nu a a tun kha a mer a mer lo fang khai kin awng min chil tu cuang lo. Nu a heh law ti ama zirh thliathlo a ca pa lam in a bawm a um, um lo khai hlawhtling cil lo. Hlawhtling tuhnak innsang ah tu nu ai na pervo nang he na kul ve ngai, i kul ngai i. Pa ai na pervo nang he na kul ngai ve i. Cafang na instruction na pe fangin nangmah ai ana maw? Kei lai pacang, innsang tu lai keima thuneihnak ti zawng i lo maw? Bible thawna, Pathian thu thawna a milmi he hoi na kul i. Bible in zei ti, Efesa bung 5, ithnak, na nute it tu ti hnak, ithnak thawna na taksa i sun hua tu i. Cabang pa na nute it tu ti hnak anga, Bible zirh hnak anga, instruction he pe na kul i ti he, hetengah zirh i hiam i. Innsungsang kin pervo hai hlah sing i, citin ti i le si khaw, innsang nuam. Maw, cafang he tin zirh men man bo tu lo zuam a sing i, tunai kin zirh hna 100 ah 100 na hlun ta ben len khai. Hemi sungai pakhat niu tel na phathnempui zuam i le si khaw, cia kha na phathnempui pah. Hai hlah sing i ti he, innsang zirh hnak ah he, yang ti sing, thazaang ning pe hiam i. I le khaw, heta tengah a pahnihnak, tunfang a pahnihnak hleng lai maw? A pahnihnak ah zirhtuhnak rin tam ze hang maw? I na pui gawng sin pakhat hnia niu ah ca zah hiang khaw. Ca na pui ruat tam in ruat mai maw? He zah. Ca ben fangin kin zirhtuh dan ca Bible bung cang. Nu le pa pervo a pahnihnak tu zei ti fangin bawmtu i sing. Kin fate a bawmtu. Kontin bawm a sing. Kin bawmtuh dan he puai pathum nungin sik tlang a sing i. Kin veksan in Efesa bung 4 cang 13 kau tlang a sing i. Efesa bung 4 cang 13. Cang 13 in cang 16 tian siar a sing i maw? Cumi cu kan zaten zumnak le Pathian Fapa theihnak ah kan rualrual i, Khrih ih famkimnak ruangngam tahnak ah mipi tling kan si tiang hrangah a si. Cuticun minung pawl ih bumawknak le fim hrokhrawlnak in minung pawl hmuh tahrat ih hruai pen tumtu pawl ih zirhnak ih hrangkip ih khatlam le khatlam ih a hran pet reromi nauhak kan si nawn lo ding. Cu hnakin duhdawtnak in thutak cu huangin lu a simi Khrih ah thil ziangkim ah kan ṭhanglian ti sawn ding. Amah Khrih hnen ihsin taksa ruangpum zaten remzet ih pehzom aw in an khaikhawm ih kang taksa ruangpum pengkip in anmah ih hna fingfing ṭha zetin an ṭuan. Cutin hikkhawk kip in taksa ruangpi cu a khaikhawm tlang ṭheh. Curuangah taksa ruangpi cu duhdawtnak ah amah tein a ṭhang ih a tuah ṭha aw. Ning manaih hla. Heta tengah 13 in 16 a sau ngai na pui cami sungah i a thu he lang, yan ti sing, a cin chung in lang salai tu zei ti fangin Khrih hrangah, Khrih hnenah maw khanglian tuhnak cami he hemei Bible ah kin rel hnak i ဦးခေါင်းတည်းဟူသော ခရစ်တော်မှာ အရာရာတို့၌ ကြီးပွားမည်အကြောင်းတည်း ti. Khrih linghnak ah kin bawm tuhnak tu zei ti fangin a pakhatnak ah salvation tu i lawlaw maw, rundamnak salvation. Caben fangin yang i khanglian tuhnak ah, a khanglian tuhnak tu zei ti fang taksa pui lek khanglian i lo. A rauhlap Khrih ai a ling tuhnak ah he nangin he meihset sah tu. Na meihset ben fangin amah Khrih Jesuh linghnak ah a khanglian tu am am hnak ah a zeizong zah cami he Khrih linghnak ah Pathian amah Khrih linghnak ah a khanglian tu am am hnak ah nangin bawmtu. Piangthar zo fa nei tu khai ning um tu i, thar lai lo nei khai ning um tu i, thar lai lo i le khaw na fa he nangmah in na zirh thiam lo i le sa khaw na zirh thiam lo pit tawp ah mizan i rel hnak anga tetti khan tu kon ti in nang he na piangthar awng i, cia mi rin tetti khan tu pha ling lo le sa khaw nangmah khai na piangthar lo mah na. I lo im? Kai kon tin i piangthar i ti rin tetti khan tu sia ten crusade bawn fang zawt de le pakhat pahnih ca hrek khat te tu ai. Kon tin i piangthar i pa ti tu sawn tu pha cu ca rin ling lo fang tu ruat kul ngai i. Ai, na piangthar lo pang i ni maw? Khawm ṭio a ca mi piangthar karlak ah um man a lo piangthar uah dun pang i ni si maw? Ca man ruat tu sal, kon tin piangthar i si. Cami na piangthar hnak he tetti khan tu, cami belbo puipa na fa fiang cil lo i le khaw, a zirhtu hmun ah kuat tu. Tun kin makhai ta crusade na i sing. Lo le siapa te a zirhtu hmun ah home crusade ko tu. Siapa kin ina he i fa rori tun he siapa in i rel ca home crusade ben tun kha pakhat bawn tu sal ti. A zirhtu he ning ina ko tu home crusade i zirh sa tu. Kum 5 kum 6 in zir cil zo, piangthar cil zo. Caman ko tu kum 10 tian eng mah. Maw, ca zirh ruai tu. Meisat sa tu Khrih a ling hnak ah a salvation piangthar hnuah fang, a rundam hnak au hnak a co hnuah fangin meisat sa tu a rau hna laksawng zei ti he ling sa tu. Korin kuat khat 12 sungah rau hla laksawng tampi um. Piangthar tu i le si khaw, rau hla laksawng tu a tlawm ber pakhat tu ngah tu i si. Peter kuat khat bung 4 cang 10 sungah zei ti, ဆုကျေးဇူးအမျိုးမျိုးခံရ၊ အသီးသီးခံရသည့်အတိုင်း ti, အထူးထူးပြသော ဘုရားသခင် ဘုန်းတော် maw, amah ai a hmin sunlawinak hrangah hmang dun tu i ti. Cami a hmang dun tu hnak ah, a khang lian tu hnak ah, a hmang dun tu hnak ah nang in he bawm tu. Na fa he zeimi gift ngah i rau hla piangthar zo i le khaw. Ngah teng a mal a tlawm ber pakhat. Sawng e na hmang dun am am i le si khaw, pahnih khai Pathian in na pe cil, pathum khai na pe cil, i na pui a tlawm ber pakhat tu na piangthar ah rau hla laksawng he na pe tengteng i. I na pui cami lek ah lungkim tawk lo ah ca zeitin ti tu i sing, puitling nun. Zeimi ti fangin Galati maw? Puitling nun Galati siar tu lang sing, Galati bung 5, 22 tam sawn tu a luat khai ngah tu i si, ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူး. Cami he piangthar sawng ten he, piangthar lo pui na ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူး ting. Rau hla thei. Maw, the fruit of the Holy Spirit ti hna. Cami he piangthar lo pui in kha co cil lo, piang rin na piangthar lo, rau hla rin, rau hla thianghlim rin na co lai lo pui tu kon ti in rau hla thei tu na hnenah thei cil tu i. Na piangthar sawng pui in kha rau hla thei, thil kung kin cing sawng ka na thei thei awng i. Caman cami he concept he minung tam ngai kin ling thiam de lo ca, ai ha tia sup theinak maw? Cami pawl joy, happiness ti a phunphun ai, cami rau hla 12 te. He, ei sun ten na i ti fangin puitling te, Khrih na ling hnak ah na khang deuh deuh, rau hla laksawng ting, rau hla thei he thei am am i. I na pui na puitling awng lo i le khaw, mi piangthar men ma tu i si. I na pui na nun ah rau hla thei he thei cil tu awng lo. Thingkung kin cung fangin a cing sawng in a kon a thei hmu awng i si. A hmai kum ah nang in piu suh si. Hmai kum ah a thei tam, tam am am apple kung kha i tu seh. Cati ang pa in Khrih na ling hnak ah na khang lian deuh deuh i le si khaw, na rau hla thei he thei tu i. Piangthar sawng pan ei a rau hla thei tam dan tin hmutu awng lo i sing. I na pui minung tu e pianpi suakpi a kin suak pa a mi thin nem te tu lo um e, pon ka nem cia te, i lo le khaw amah mi pha hrimhrim te tu um e. I na pui cia tu a piangthar la na kha amah mi zia he cati i. I na pui cami pa he a piangthar fangin cia Pathian a lo hmuifu lo pe le rau hla thei he anih hnenah tampui suak tu am am. Mi puitling lo, rau hla puitling lo, rau hla thei he thei har ngai i. Caman kin fa he nangmah khai rau hla thei nei tu hnak ah, Khrih na ling hnak ah puitling tu. Hebru 5:14 sungah zei ti i, amah ling hnak ah mature te maw, rau hla lam ah ရင့်ကျက် te ṭhia in he rong hak he ai ben i. Baby ten zei ai he ta baby um khaw hnawi lek ding i. Ei sun kha rong pe hlah sing. Zeiman e tu a nau ze lai hmai hnawi niu pe sing. I na pui rau hla lam ai puitling ten tu rong he a hak ngaingai ai ben i sing. Rong maw sa maw saruh khai kheuh hluah hlo i sing. Zeiman kin kum kin upa hang le. Cabang rong a hak te kha ai ben i sing. I na pui na rau hla ngiam le khaw, ning sia pan san ngon i le khaw, kai man tun za ning zirh hnak khai ning ek thei liau. Na nau ze. Nang khan ben lo. I na pui na rau hla khang a pitling i le si khaw tu cami ang a zei ang tluk a Bible le thu rel in kha, aw, Bawipa zei i zirh hiam i si. I nun a zei mi lang tu i pang tin he cohlang ben tu i si. I saw i tin he ruat tu lo i si. Maw, caman in cia, Korin kuat khat 14:20 sungah zei ti, ti fangin, ning ling hnak ah he, ti. Ning ling hnak ah he, khang lian tu i, ti. I na pui khal khaw, ti. Theithiamnak ah ṭhang lian tuh. Inapui mataya taw a hmuh ti. Maw? Yang i ti fangin midang lungput ṭha lo, midang vum ah lungput pha lo a nei tuh hnak ah tu baby bangin um tu i ti. Midang vum ah thinlung pha lo hna, mi iksiknak maw? I lo le keimah kon he keimah ni ya ngah lo leng khaw tia kei tel tuh lo ing ti hnak maw? Cami anga lungput midang vum ah ina lungput hnak ah tu naupang bangin um tu men mai ti, baby bangin um tu i. Inapui khal khaw lingthiamnak ah, theithiamnak ah tu upa bangin he khang tu deuh deuh i tia Bible thianghlim ah kin rel i. Caman sual thu la ah le lungput ah a pha lo hnak i le khaw tu naupang niu angin he um tu i tia thazaang kin pe i. Caman u le naute tunzan ah bawmtu na fa auhnak a co chil tuh hnak ah zirh tuh hnak tu i e. Kon tin zirh chil i si, siarpuitu, shinpiahtu nangmah theih tawkin, tatti khantu. Caben fangin cami hnuah khai bawm bettu, a zirh hmun ah a zirh ti fang khai thutak hnenah kuattu. Zirh sual hnak a tam rauh a ca crusade hmuahhmuah khai kuat mah. Bible study te hnak hmuahhmuah khai kuat mah. Ning hmun ah tang um de maw ling lo, kin hmun ah tu Wednesday Bible study he biakinn cang ah bawn de. Biakinn cang ah bawn ca ai Bible study ti pauhpauh ah he kuat mah. Liak hlai tu hmaisa. He mi te Bible study, he mi biakinn te he a biak hnak, a zum hnak he zei bang i ti he sungsan tu. Sungsan thiam lo le si khaw ning pastor zawt tu i, zei hnak pastor nei i sing. Cami te ani te kin bawm tu hnak ah, kin rau hla, kin him tu hnak ah, pastor ang tluk kohhran he, Pathian siar lo maw? Pathian tu amah ah a it zeman a nun hnak kin pe. Kohhran sungah pastor lo ang tluk ah kohhran it tu he um ni maw ti um, keimah khai pastor innsang man. Kin it dan he a mak a mak. Kin it ze lawm lam le zei hmuahhmuah kin kohhran hrang he a pum a pe cia. I kohhran kon ti khangso chi lai. I kohhran member te kon ti rau hla khangso ti he za ah 99 ngawn ti ngam ing. Maw, pastor ei innsang lungput i. Caman ning pastor pa zawt tu i. Pastor pa hemi Bible study, hemi crusade he i fa kuat tla kawm. A kon ti pa a background, aman ning rel chil i. Caman cami ang hmuah kuat liang lo tuh lo. Kin hnenah kha rel deng, kuat liat lo mah i, ani te background tu citi citi khaw ti rel. Ai, lo ling lo na ing maw, ani te a zirh thiam ngai ti man kuat ing ti. Zirh thiam hmuahhmuah he Pathian thu i lo i. Maw, a dang a phunphun he zirh sual hnak he um thei i. Caman in ca nangin lo na sumdawl fangin khai he ralring ngai kin kul. Thutak sungah kong hoi tuh hnak ah bawmtu lai, a khang lian tuh hnak ah bawmtu. Cami a khang lian tuh hnak na bawm fangin nangmah pui he khang lo pui na fa tu kon tin bawm a si. Nangmah khai he rong hak ei ben tuh hnak ah he rau hla lamah khang tu. Cafangin tu rau hla lamah kin khang tuh hnak in tu zeitin i a pathumnak ah khang tuh hnak ah caben fangin zei ti fangin Pathian ling hnak ah khang lian tuh hnak ah bawmtu maw kin bawm fang khai tu se auhnak tu ah khang lian tuh hnak ah Pathian a ling tu am am hnak ah khai bawmtu ti he thazaang i pe hiam i Peter kuat khat pahnih pakhat pahnih niu siar a sing i kin caan khai bo tuh hang man cami he a hnuah taber siar a sing i. Sorry, Efesa, cami khai siar chil pah in a pui i siariamna Efesa 5:17 sawn he siar a sing maw? Caan tham lo man. Efesa 5:17 he siar a sing i. Peter kuat khat pahnih, pakhat pahnih in lamah khai siar sal chil pah maw lo le kai mang khatin ning rel ang. Efesa 5:17. Curuangah aa hra uh, Bawipa ih duhzawng ziang a si ti theithiam sawn uh. Aa hla uh, Bawipa ih duhzawng ziang a si ti theithiam sawn uh. Pathian in he zeidai i pa ti he na fa in a lingthiam tuh hnak ah nang in he bawmtu. I fa tu nai na lampui feh tuh hnak ah hemi tu Pathian daih lo hnak i, hemi tu Pathian daih hnak lampui zawng i ti a lingthiam tuh hnak ah he bawmtu. A feh fangin khai lo feh hang i le khaw a hnuah lam in bawmtu, duk kul caan ah duktu maw? Ca he kin bawm tuh hnak i, i le khaw cami Pathian a thleidang thiam tuh hnak ah, a ling tu am am hnak ah, a khang lian tu am am hnak ah, kon tin maw? Khang ti hnak tu rong ei lo kon ti kin khang. Hetia tia kin cang hnak he lai lam ah zei kin ei hnak tu busul i lo im, caman he can can kin khang i lo im. US ah angki si har ro ung khaw. Kai khai mi sik de ca, mi sik ca mi i hmu hmang lo le khaw tu teenage lam ah feh de, i saih si de. Si har ro na. Zeiman kin rong ai, na puitun kin fate zeiman hetia khang roro, ai kum 4 awm ti kha um de lo. A rong ai hrimhrim dang ze. Na khang tuh hnak, na rau hla khang tuh hnak ah tu Bible zarh khat mi zan kha rel lo, ning nolh thliah thlo ang maw, tun zarh sung tu i ning in khai. Ning kuah ko in ning rel ang, cafang ah ning lut deuh tu i, ing khaw kin lut tu seh, keimah khai, keimah ning rel na pui ka khai zir thliah thlo. Siara sing i, he tu kin rong ang e. Maw, siapa thurelnak le ring mai, siartu, study tu, liakhlai tu. Maw, liakhlai ti fangin ai kon a rel i pa, ai cami tu kon ti i pa, siar tlap men man khe mi mah. Cavengin a ben tu rang ze, a ben tu tu pha e, Bible a pan pa a ben tian tu pha. Cami ah pakhat na siarnak khe, hemi tu zei pa ling lo le su ko kan teu mah siar tu sal. Sawngen tu. Bawipa he i siarnak ling thiam tu na, rau hla thianghlim Pathian he mak ngai na. Amah he i kin bawm tu tuah Pathian a vancung a kai fanga ning zirh tu tu. Maw, i kawi hlan tian amah ning umpui tu tu, ning zirh tu tu kin ti man ca ko tu ṭiau. Rau hla thianghlim Pathian he i ling thiam tu na i bawm tu. Kai kha ko ṭiau de, tu ning zirh tu fang khai. I bawm tu, i phuang tu na, ning phuang tu ning ling lo tian in he, zei ngen tu rin ling lo tian he, amah ning bawm tu i kin ti tu Pathian hum hming thangphat um tu seh. Cama ngen tu lai ko tu. Bawipa he i ling thiam lo ing. Ngen tu lai amah na rel tu i. Hrekkhat te tu te, ai sia ma siar thliah thlo ca ling thiam lo ca i hiam lo hang i. A har ze, hlum ma siar tu pah thliah thlo, siar tu pah thliah thlo lai cami na zuam hnak vuma he, Pathian a hmuifu na pe tu i. Peter kuat khat pahnih pakhat sungai zei i, nau niu a suak anga hnawi ti thiang a duh ang pa in ti. Cami ang pa in he, zei i, nu, na hnok ka pa, nu maw, Pathian tu he hal tu, ding tu. Thil kin suai tu hnak ah, Mary pa, thil suai hnak na yaw sim. Na bawn lo, ni siar na bawn lo, bawn lo, um lo, na suai hnak maw i lo le khaw. Rong. Rong vai zai ei fang na suai pa. Coffee suai tu kin na nawm, rong kai khai rong, rong rau ri ai i duh de maw, rong um lo le i kham lo ang pa pa. Kin thi a rong lo le, rong ai vitamin full ze hang e. Ca rong ai lo rei le, ca vitamin a kin ngen de. Coffee suai tu kin um awm. Aw, um. Ai su cang. Na hming. Vumpi keyboard kin tum sa thiam ngai maw nang man ai hla. Vumpi coffee na suai, vai zai ding fang na suai i. Na, a ti cia na ling lo, khai na pui, i lo le kum zai dung na ding fang na suai ti ling pa si. Khat man chi, vai zai lo le, hla zai lo le a kum. Ha? Ling thiam ang hla. Ca ling thiam lo, ca fang to a tlawm ber mei vai 20. I, na tu eng khaw. Thil he ca ti e, na bawn thliah tlo hnak he. Nang mala ren na suai lam ling lo, tian a zei, vai tam rauh bawn dei sing. Rong tang va a kum kum a kin ai hnua fang kin suai ang maw. Cami a kin suai ca a um lo le khaw um ben lo hang. Aya rong niu kon he ti, mi a ham bak a kin pen khai in leng le, rong ei biak bau kin hiam. Zeiman a kum kum a kin ai hang le, kin thi tha te a cia le kha ngai. Bible zeihman kin suai awng lo i pa. Siar awng lai a ding dan tung khaw. Siar awng lo ca kin suai lo hang. Siar le pakhat pa dan a, a Bible tu lukhum a hmang a mi. Lo le khaw, pakhat pa sit fight tu le ca. Ai su sia rel awng ina maw. Sit fight tu le a in tek nu he. Ca, a sit fight tu na a hmai kum fang a, ai sit fight kha na tu dah tang khaw te ca. I maw ka na i pe si te ca, ning Bible sung te ca. Ayo, cia tu ca buai ma dah awng amah ke li te. A sit fight tu na tu a Bible sung a maw. Ca bang khai he, kin siar lo dan he Bible he. Siar a sing hi, zeiman, na fa na bawm tu hnak in tu a khang tu hnak he, cia lo in tu khang thil tu lo man in ca. Thazaang langtlang a sing hi, daithlang la sing hi, taimak ngai in zuam ṭen ṭo sing i, zeiman he he, i na per ber pui Pathian a i pe hnak he, a zirh tu tu tefa ro sunglawi i pe hnak he, i keimah hrangah laksawng i pe hnak pui he, a zirh ben tu ti i ling man a i pe ngam i. Caman kai kha zuam tu ing, bawm ben tu ti i ling man a i pe i. Caman bawm tu ing, Bawipa i bawm tu, tun pah kang tu ing tin he, Pathian hnenah ngen tu lai, na ngen hnak, na bawn hnak vumah, Pathian a hmuifu na pe tu i, kin veksan vumah, Pathian hmuifu um tu hram seh. I le khaw, kip nai pa, nangin a ben hnak saw kin nget sa a sim. Phan niu.